Jeune fille, depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. Mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondée. C'était au bord de la rivière, où vivent la rose et l'aulnier. L'oiseau chantait dans la bruyère, son hymne au soleil printanier. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. Mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondée. L'herbe verte, la feuille rousse, faisait des bruits délicieux. Et je vis, à travers la brousse, briller l'étoile de ses yeux. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. Mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondée. Que tout cela me trouble l'âme, sa voix plus douce que le miel, sa lèvre de vie de flamme, et ses yeux plus bleus que le ciel. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. Mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondée. Maintenant, lorsque l'oiseau chante, le soir, dans l'épaisseur des bois, un espoir étrangement chante, m'enchante et me trouble à la fois. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé, mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondée. Et si jamais sa voix divine ne me dit les mots que j'attends, je mourrai comme l'aubépine que l'on cueille au bord des étangs. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. Mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondée. Jeune femme, le jour tout tremblant d'émoi, il m'a dit « Marthe, je vous aime. » Une aube naquit en moi-même, et le ciel s'est ouvert pour moi. Il m'a dit « Viens, je te convie à l'humble banquet de mes jours. Peux-tu me sourire toujours? Peux-tu me suivre dans la vie? Viens, prenons le même chemin, dans le bonheur et dans la peine, me dit-il d'une voix sereine, et je mis ma main dans sa main. Depuis, sur son épaule altière, je pose mon front souriant, et notre amour si confiant nous vaut la terre tout entière. Depuis ce jour, nous nous aimons, et notre simple vie est douce, comme le ruisseau dans la mousse, comme l'aurore sur les monts. Dans la paix de notre demeure coulent nos jours mystérieux, et dans nos cœurs silencieux, notre éternel serment demeure. Je n'ai ni satin, ni rubis, ni collier, ni robe de soie, mais j'ai l'âme pleine de joie, et je suis belle en mes habits. Et mon humble beauté se dore, de rayons quand le jour a lui, car je sais que je suis pour lui
la plus charmante et qu'il m'adore. Lorsque parmi le jour vermeil, il revient de la lande brune, on le dirait coiffé de lune, et tout habillé de soleil. L'oiseau qui va de branche en branche a même charme dans la voix. Sa bouche est une fleur des bois, et son œil est une pervenche. Nos vallons et nos champs sont verts, notre grange est riche et féconde. Que nous fait le rire du monde? Que nous importe l'univers? Mes jours, faits de travaux sans nombre, n'ont pas connu le triste ennui. Je suis le soleil de sa nuit et la lumière de son ombre. La douceur dont je sais l'aimer est comme le miel de mon âme. Ma tendresse est une flamme qui brûle sans se consumer. Voilà déjà plus d'une année qu'un même rêve nous unit, et nul ombrage ne ternit la paix de notre destinée. Pour moi, la nuit comme le jour scintille d'un éclat suprême, puisque celui que j'aime m'aime, puisque son cœur m'aime d'amour. Jeune mère, comme une fleur d'avril, en sa chair éclatante, sourit à notre amour cet enfant adoré. Voyez comme il est beau. Par de longs jours d'attente, en secret dans nos cœurs, nous l'avons désiré. Que son visage est pur, que sa grâce est parfaite, et comme nous aimons le regarder longtemps, c'est notre seul trésor et notre âme est en fête, à voir son jeune front fleurir comme un printemps. Son corps a la couleur si fraîche de la rose, ses petits membres sont pareils à des roseaux, son regard est d'azur, sa chair est douce et rose, et son babil est comme un ramage d'oiseaux. L'alouette qui chante au bord de la fenêtre semble faire son chant plus doux quand il s'endort. La lumière du ciel pour lui semble renaître, et le jour vient baiser ses petits ongles d'or. Son sourire est divin, et sa bouche ressemble à quelques fleurs sauvages et pures. Quand soudain, il s'élance en marchant jusqu'à nous, il nous semble voir voler la plus belle rose du jardin. Les anges près de lui s'empressent sans relâche. L'aube rose et joyeuse l'entoure. Et parfois, il s'élève vers elle en souriant et tâche de prendre du soleil avec ses petits doigts. Et lorsqu'à sa gaieté si franche il s'abandonne, quand son petit bras sort des langes décousues, veuillez me pardonner, ô très sainte Madone. Je le trouve aussi beau que le petit Jésus. La religieuse, que vos jours radieux sont dignes de louange, que vos pas sont légers, que vos gestes sont doux. Vous passez, on dirait qu'il vient du ciel un ange, qui, pour semer la paix, habite parmi nous.
Gloire à vous, noble femme, esprit pur, âme austère, si grande et si sublime en sa simplicité. Vous ne soumettez pas vos désirs à la terre. Vous passez près de nous comme un souffle d'été. Il est sur les coteaux, lui, un soleil pâle, des fleurs au cœur de pourpre, au teint magique et pur, qui n'ouvrent qu'au matin leur corolle d'opale. Vous êtes de ces fleurs qui s'ouvrent dans l'azur, ainsi qu'un lys caché loin de tout souffle immonde, et que nul vent lointain un instant n'a touché. Vous ne connaissez pas le souffle impur du monde, et nul regard charnel sur vous ne s'est penché. Femme du monde, nous aimons à reconnaître en vous, au noble front empreint de majesté, la femme auguste que nous avons rêvé d'être, et la vierge au cœur pur que nous avons été. Tandis que de vos sœurs les troupes vagabondes pleurent un rêve cher et cruel, tour à tour, dans le rayonnement de vos heures fécondes, en votre âme grandit un immuable amour. On vous voit, méditante au fond de la chapelle, souriante, parmi les feux éblouissants. Vous entendez au loin la voix qui vous appelle, et vos rêves divins montent avec l'encens. Gloire à vous, chaste Vierge, offrande que Dieu cueille, lys de chair que le ciel lui-même a protégée. Ô fleurs que nulle main sacrilège n'effeuille, amour qui ne sera par nul mal outragé. L'aïeul, que cette vie est éphémère. Où sont nos beaux jours envolés? Vos chagrins sont de ceux, grand-mère, qui ne sont jamais consolés. Le soir s'en vient, l'heure est sonnée, où votre labeur est fini, vous achevez votre journée, vous arrivez à l'infini. Votre tâche sublime est faite, la race acclame vos efforts, et vous subissez la défaite, l'unique défaite des forts. À l'heure où doit s'ouvrir la rose, hélas, vous songez à mourir, ne sachant plus faire autre chose que regretter, que souffrir. Vous suivez des yeux, dans l'allée, les enfants qui, cheveux au vent, jouent et tournent, fraîches envolées, comme des pétales vivants. Dans l'or du couchant qui rougeoie, ils vont avec leurs grands sursauts, et c'est votre dernière joie de vous souvenir des berceaux. Mais, ô vieille, il faut qu'on vous dise que vous ne souffrez pas en vain. Le front que l'âge martyrise a quelque chose de divin. Les vieillards, âmes maternelles, savent tous se faire adorer. Ils ont des grâces éternelles. Ils sont beaux à faire pleurer. Guéris de leurs humaines fièvres, le cœur brûlé d'un noble feu, le sourire qu'ils ont aux lèvres est le sourire du bon Dieu.
la vieille femme. Jour d'été radieux. Une vieille tremblante, enrobée grise sur la blanche véranda, pâle, se penche en respirant l'odeur troublante qui monte de la tige où s'ouvre un réséda. Elle était autrefois la belle du village, teint rose, œil enflammé, rire clair et sonnant. Mais la vie et ses deuils, les épreuves et l'âge, l'ont faite. Voyez-vous ce qu'elle est maintenant. Une vieille courbée à la faible démarche, avec des yeux éteints aux regards effacés, qui n'a plus de vigueur, qui se traîne et qui marche, par petits pas menus, lents et rapetissés. Hélas, elle n'est plus maintenant qu'une vieille, qui s'éloigne, qui, hélas, va pliant le cou. Une lampe épuisée fidèle qui veille, et que le vent du soir éteindra tout à coup. Au fond de sa pensée, image passagère, souvent elle revit ces beaux jours d'autrefois, où dès l'aube au rouet, inlassable et légère, elle faisait danser la laine entre ses doigts. Comme ces jours sont loin, sa chair est devenue le jouet du déclin dont nul ne se défend. Ses bras, si doux jadis à l'enfance ingénue, ne pourraient plus porter un tout petit enfant. Qu'il est triste, oh mon Dieu, ce déclin. Triste même, avec la foi vivace et l'espérance en vous. Triste lorsque l'on voit des petits fils qu'on aime s'en aller rayonnant dans le jour clair et doux. Ils jouent, comme ils sont beaux. Son vieux cœur se noie dans le flot des regrets ardents le blessé. Ils jouent. Le ciel est pur et leur groupe tournoie. Songez que bientôt il faudra les laisser. Songez que, descendant sur ses faibles épaules, la mort est là, guettant dans les ombres du soir. Songez qu'ils joueront encore sous les saules, et que ses yeux éteints ne pourront plus les voir. Le vieux paysan, cependant que les blés s'étalent dans les plaines, que la colline brille au soleil de midi, son âme ne connaît plus que des heures vaines, et son corps vigoureux s'affaisse, refroidi. Que les heures vont vite, et que la vie est dure, et qu'il passe parfois de tristesse en ses yeux. Retrouver ces gais matins dans la verdure, et l'aube qui brillait sur ces jours glorieux. Comme la vie était radieusement belle, avec ses durs travaux, avec les mots anciens, comme la plaine avait de richesses en elle, comme le jour d'or et les champs qui furent siens. Comme il se souvient de la faux dans les herbes, les chevaux haletants au milieu des labours, et tels qu'ils moissonnaient jadis les blés superbes, aujourd'hui le destin moissonne tous ses jours. Mais, parfois, quand revient le temps de la semaille, que, dans les champs lointains, soufflent chevaux et bœufs, quand les hommes, coiffés d'un grand chapeau de paille, s'en vont, faucilles au dos,
dans les chemins herbeux. Comme un malade, aigri d'une trop longue veille, il se lève soudain et marche, frémissant. De sa morne torpeur, l'habitant se réveille. La fièvre des moissons lui passe dans le sang. Mais ce réveil, hélas, n'est qu'une courte joie. La force d'autrefois ne renaît pas en lui. Morne, il revient s'asseoir sur le seuil qui flamboie, parmi les poules dont le gai plumage luit. Alors il recommence à vieillir en silence, tandis que le jour brille et que le seigle est mûr. Son regard est ensuite avec nonchalance, l'ombre tremblante d'une feuille sur le mur.